السلام عليكم جميعا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو هذا ان شاء الله يلقاكم بصحه وعافيه. مرحبا بكم في قناتكم فاست كيتشن. مرحبا بالناس اللي عاد داخلين جداد. اليوم غنديروا واحد الوصفه هائله غادي تحماقوا عليها. راه دايره ضجه كبيره في اليوتيوب وقررت نجربها وفعلا جات فنه غزاله بزاف. هاد المسمنه هذه على شكل ميلفاي اولا ميلفاي على شكل مسمنه، كيجي غزال بزاف وساهل، يعني بعكس ما كتصوروا راه ساهل بزاف وزوين. كنتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا المراحل حتى التالي باش تشوفوا كيفاش كتجي هاد المسمنه هذه غزاله ومقرمشه بحال هكا كما كتشوفوا، لونها هكا احمر ومقرمل. غنمشيو دابا للمقادير. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue. On va faire une grande semaine, millefeuille comme avec de la crème pâtissière. C'est feuilleté, c'est très doré comme vous voyez, croustillant, et comme je vous ai dit c'est bien feuilleté, vraiment ça vaut la peine d'essayer. Alors on a besoin pour cette semaine en millefeuille, on a besoin de 700 à 800 grammes de farine blanche, ou l'équivalent de, on a besoin de 2 bols ou l'équivalent de 700 à 800 grammes, une cuillère à café de sel, une cuillère à café de sucre semoule, 4 cuillères à café d'huile et 4 cuillères à café de vinaigre, vinaigre blanc de préférence si vous en avez. كنت كنقول للبنات حنا كنحتاجو هنا في هذا المسمن ديالنا. انا غندير بالنسبه لي غندير جوج مسمنات، يعني غندير جوج زلايف ديال الدقيق او ما يعادل 700 حتى 800 غرام، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، 4 المعالق صغار ديال الزيت و4 المعالق صغار ديال الخل بالماء عادي من الروبيني، يعني ما كنسخنو ما كندير فيه حتى شي حاجه. J'ai oublié de mentionner qu'il fallait, on va pétrir notre pâte avec de l'eau simplement du robinet qui n'est pas tiède. Alors on la pétrit comme ça de 5 à 6 minutes quand même. Et juste avant la fin de notre pétrissage, on va rajouter 4 grammes de levure chimique ou un demi-sachet. كنزيدو نص قبل ما نساليو البنات نص خميره حمراء، نص خماره كيما صافي. كنساليو كنديروها ترتاح ضروري، يعني الراحه خصها ضروري ترتاح مده 10 دقائق مينيموم. اللي ما عندهاش الوقت 10 دقائق ترتاح بحال هكا العجينه، كنديرو عليها ميكا ونخليوها ترتاح. On laisse reposer notre pâte pendant 10 minutes minimum. Il faut vraiment qu'elle se repose, c'est très important. On met un plastique. صافي يعني بعد ما ارتاحت العجينه ديالي انا كنقسمها على جوج. كما قلت لكم انا غنصاوب جوج مسمنات. بالنسبه لكم نتوما الا بغيتو ديروا غير مسمنه وحده ديروا غير زلافه وحده ديال الدقيق والنص ديال داكشي اللي ذكرنا من قبل. وكندير بالضبط 10 ديال الكويورات باش كيجينا الملفي 5 ديال العجينات الكويورات من تحت و5 ديال الكويورات من فوق. Voilà les amis, après que ma pâte se soit bien reposée, j'ai formé j'ai mis les ingrédients pour deux semaines en millefeuille. J'ai coupé cette pâte en deux et j'ai formé 10 petites boules comme ça que je laisse à leur tour reposer. صافي دابا غادي نصاوب الكريم باتيسير ديالنا. كنحتاجو خنيشه ديال الفاني، غادي ندير 2 معالق عامرين ديال الغبره ديال الكريم باتيسير و2 معالق ديال السنيده مع نص لتر ديال الحليب. كنخلطوهم هكا هما باردين. Maintenant, on va attaquer la crème pâtissière. J'ai mis un sachet de sucre vanillé dans une casserole, 2 cuillères à soupe bien remplies de poudre de crème pâtissière, 2 cuillères à soupe de sucre semoule. On rajoute un demi-litre de lait tiède, comme ça, de lait froid, pardon. On mélange comme ça quand c'est encore froid. Et puis on met sur le feu, on n'arrête pas de mélanger pour pas que ça colle, jusqu'à ce que le mélange commence à s'épaissir. صافي المهم بعد 2 ولا 3 دقائق ملي غلى لنا الحليب ديالنا وعقدنا شويه الكريم باتيسير كنجبدوه. خصو يحيد منه السخونيه تماما، كنخليوه على جنب كما كتشوفوا. Après avoir mis la crème pâtissière de côté,
jusqu'à ce qu'elle atteigne la température ambiante de la cuisine. J'ai mis un couvercle pour pas qu'elle fasse une croûte au-dessus. Et là, comme vous voyez, j'ai mis 200 grammes de beurre de feuilletage, comme ça à fondre. Je vais mettre sur كيما شفتوا معايا البنات الزبده ديال التوريق خاصه بالتوريق، يعني الا ما عندكمش ماشي ضروري تقدروا ديروا حتى الزبده الاخرى تصلح معاها. ثمن 180 حتى ل 200 غرام درتها كتذوب فوق البوطه وزدت معاها. J'ai rajouté à mon beurre fondu 2 cuillères à soupe de fleurs de maïs, de fécule de maïs. صافي هنايا المهم دازت واحد المدة من بعد ما ارتاحوا دوك الكويرات دياولي هانتوما كتشوفوا كتجي العجينة لينة مزيان ومطلوقة يعني زوينة. كندير هكا صينية اللي كتدخل الفران كندير فيها البابي سولفوريزي بحال هكذا اولا ورق الطبخ وكندهنها بداك الخليط اللي درت الزبده ومايزينا. المهم باش كيجينا كلشي مورق كيجينا داكشي زوين مورق مزيان يعني التوريقه باديلو من الاول. كنشد كويره بحال هكا كنقرصها من بعد ما كندهن لاطا ديالي مزيان كندير مسمنه هكاك مرقه هكا كنسرحها وكنديرها كطبقه اولى في الاول. صافي كنسرحوها كيما قلت لكم بحال هكا وكنديروها في الاول بعد ما كنكونوا دهنا لاطا. Les amis, j'expliquais que chaque petite boule s'est bien reposée. J'en ai pris la première, j'ai pris la première, je l'ai bien comme ça, comme vous voyez, je l'ai bien étalée comme ça à la main. On n'a pas besoin de rouleau de cuisine, bien sûr. Je l'ai étalée comme ça à l'aide de colle sur le plan de travail. J'ai étalé en rectangle et j'ai mis comme ça, comme première couche, sur une tôle où j'ai mis déjà du papier sulfurisé. Et j'ai mis le mélange beurre fondu et maïzena. Je mets, comme vous voyez, entre deux feuilles, je mets le mélange, je mets bien le mélange beurre maïzena. Et ainsi de suite, je mets 5 couches comme ça, la cinquième couche. Après la cinquième couche, je mets la crème pâtissière. صافي كما كتشوفوا كنوصلوا للمسمنه الخامسه بحال هكذا انا غنديرها وغندير مباشره من فوقها الكريم باتيسير غنجي نخويها فوقها اللي كتكون شدات درجه الحراره د الكوزينه ما كتبقاش فيها الحراره نهائيا سخونيه. J'explique les amis après voilà c'est la cinquième couche. Comme vous voyez je l'étale comme ça et je vais mettre la crème pâtissière, je vais l'étaler en dessus de cette couche. Je viens l'étaler comme ça avant de rajouter une autre صافي أنا غنزيد الطبقة الفوقانية الطبقة السادسة من فوق يعني 5 من تحت و5 من فوق والكريم باتيسير في الوسط. Comme vous voyez les amis, je vais rajouter la sixième petite boule comme ça que je vais étaler et je vais façonner de la même façon que j'ai mis les autres. Comme ça, je mets soigneusement pour pas que ma pâte se casse. Je mets un œuf entier que j'ai bien battu comme ça comme dernière couche à l'aide d'un pinceau, je l'étale.
كنطربوا بيضة كاملة وكنديروها à l'aide d'une lame de rasoir. Comme ça je vais couper, je vais former les bords et les morceaux. Il faut avoir un couteau très efficace, bien aiguisé, ou sinon acheter une lame comme ça neuve. Je vais former les morceaux avant de mettre au four. J'ai formé les parts de millefeuille avec la lame. Je finis avec le couteau. Voilà, je mets dans un four préalablement chauffé. Il faut qu'il soit bien chaud quand même, à 200 degrés quand même pendant 20 à 25 minutes jusqu'à ce que ce soit bien croustillant et bien doré. صافي البنات، المهم كيما شفتوا انا قطعت العجينه ديالي بلا لام ديال الرازوار، حيت العجينه صعيبه شويه في التقطاع ويمكن تضيع. يعني الا جبنا شي موس اللي ما ماضيش يعني اللي ما ماضيش مزيان، خص يكون الموس جديد وماضي، اولا تشري لا لام. قطعت بحال هكا، غندخلها الفران يكون سخون بزاف، دهنتها ببيضه كما ها هي المسمن. بعد ما خرجت من الفران كتجي بحال هكا مقرمله ومقرمشه بحال هكا. نتوما كتشوفوا علاش قطعناها في الاول، يعني باش يبانوا هكاك دوك المورسيات ديال اللي غادي نقطعو، باش ما نضلوش حيت هي كتكون مقرمشه بزاف، ما تضليش تطيبيها وعاد تبقاي تقطعي بحال هكا. يعني كيجيو دوك التقطيعات باينين اللي كتكوني. نحيدو دوك الجناب حتى هما كنحيدوهم نقادوهم.